pīwari rawa ngā punua honu i whānau mai ki tātahi. Anei tō ake honu, he mea kai, he hauora hoki. Anei ngā rauemi. He paināporo, he wai mereni roa rānei. He papa tapahi, he maripi, he pune koko, he hua rākau, he pōrakaraka pepa, ā, me ngā rākau pika. Hauruatia te paināporo ki te taha roa. Mā te pune koko, kokongia te puku o te paināporo ki ngā taha e rua. Whakakīngia tētahi taha ki ngā momo huarākau e reka ana ki a koe. Te reka hoki! Nā, whakairongia te honu. Tapahia he tapawhā roa ki ngā tahataha mō ngā waewae, ā, tango mai he wāhanga mō te kakī. Mā ngā rākau pika, tāpirihia te māhunga. Pōkaina he pōrakaraka pepa ki te māhunga hai karu. Kua rite te kai e hoa mā! Umm, namunamu ā! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.